Բարեւ քոյրեր, շնորհակալ ենք Աստուծմէ աս գեղեցիկ գարնան օդին համար եւ աս պատեհ առիթին համար, որ այսօր ապրիլ 24 մենք հաւաքուեցանք եւ փաստենք, որ հայը կայ եւ կը մնայ։ Եւ փառք Աստուծոյ, որ այդ հաւատքի շառաւիղը, որ մեր նախահայրերը ունէին, շարունակուած է եւ այսօր տակաւին կը շարունակուի, փառք Աստուծոյ։ Բայց մենք այսօր պիտի նայենք Յիսուսի հրաշքներէն մէկուն եւ շնորհակալ ենք, Անի, որ տունդ բացիր, Աստուած օրհնէ եւ օրհնութիւն ըլլայ բոլորիս։ Այսօր մենք Յիսուսի հրաշքներուն պիտի նայենք, ինչպէս աս շարքը կ'ընենք, եւ աս հրաշքին մօտիկ ուրիշ մէկ նոյնանման հրաշքի մը նայեցանք ասկէց առաջ, եւ այսօրուայ մեր հրաշքը կը գտնուի Յովհաննու 21-րդ գլուխը, որ արդէն ձեր Սուրբ Գիրքերը բաց ունիք, եւ դարձեալ պիտի ըսենք աս հրաշքի նիւթը որպէս վերնագիրը՝ ձուկերու երկրորդ մեծ որսը։ Առաջինը նայած էինք Ղուկաս 5-րդ գլխուն մէջ, ասի երկրորդ մեծ որսն է, որ Յիսուսի յարութենէն ետքը պատահեցաւ։ Մենք դեռ մի քանի օր առաջ Յիսուսի հրաշափառ յարութիւնը տօնակատարեցինք, եւ Յիսուս յարութենէն ետքը մի քանի անգամ աշակերտներուն երեւցաւ 40 օրուայ ընթացքին համբար տալէն առաջ։ Գիտենք ատիկա։ Առաջին անգամ երեւցաւ Էմաուսի ճամբորդներուն, որ իրենք կ'երթային դէպի Էմաուս։ Ետքը նոյն օրը, որ յարութիւն առաւ, գիշերը երեւցաւ վերնատունի մէջ գտնուող վախկոտ աշակերտներուն, որոնք դուռերը գոցած էին, պատուհանները գոցած էին հրեաներուն վախէն։ Անկէց ետքը, 8 օր ետքը, դարձեալ երեւցաւ աշակերտներուն նորէն վերնատունի մէջ։ Եւ ասի ո՞ւր կը պատահի։ Երուսաղէմի մէջ։ Բայց Յիսուս թէ մահանալէն առաջ, թէ մահանալէն ետքը երկու յստակ պատուէրներ տուած էր աշակերտներուն, որոնք կ'ուզեմ, որ Ծաղիկը մեզի կարդայ, առաջինը հաճիս կարդայ Մարկոս 14:28-ը։ Մարկոս 14:28-ը, Ծաղիկ։ Այո, Յիսուս նայեցէք ինչ ըսաւ աշակերտներուն Մարկոս 14:28-ի մէջ։ Բայց յարութիւն առնելէս ետեւ ձեզմէ առաջ Գալիլեա պիտի երթամ։ Այո, շնորհակալ եմ։ Յաջորդը, յարութիւն առնելէն ետքը Յիսուս աս պատգամը կու տայ, Հրամէ, կարդա հաճիս, 16:7-ը։ 16:7, այո։ Բայց գացէք, ըսէք անոր աշակերտներուն եւ Պետրոսի, թէ ահա ձեզմէ առաջ Գալիլեա կ'երթայ։ Հոն պիտի տեսնէք զանիկա, ինչպէս ձեզի ըսաւ։ Յիսուս աս պատգամը տուաւ Մարիամ Մագդաղենացիին, Յակոբոսի մօրը Մարիամի եւ Սողոմէի, որոնք խունկեր առած գացած էին գերեզմանը Յիսուսի մարմինը օծելու։ Հոն երեւցաւ իրենց եւ ըսաւ. «Գացէք իմ աշակերտներուս եւ Պետրոսի, ըսէք, որ Գալիլեա երթան», ասի Երուսաղէմի մէջ կ'ըլլայ կոր։ Ինչպէս ասկէ առաջ ըսած ենք, Երուսաղէմը եւ Գալիլեան, այսինքն, բաւական հեռու է, 180 քիլոմեթր, մի քանի օրուայ ճամբորդութիւն է։ Ուրեմն աշակերտները հաւանաբար աս պատգամը թէ յիշեցին, թէ ալ կիները ըսին, հնազանդելով Գալիլեա գացին։ Գալիլեա եկան եւ նայեցէք Յովհաննու 21 առաջին համարը ինչ կ'ըսէ։ Ասկէ յետոյ Յիսուս նորէն ինքզինք իր աշակերտներուն յայտնեց Տիբերիայի ծովուն եզերքը, այսպէս յայտնեց։ Շնորհակալ եմ։ Տիբերիայի ծովուն եզերքը։ Հիմա Տիբերիա ծովը ո՞ւր է։ Նոյն անունն է, ինչպէս որ Գալիլիոյ ծովը։ Ինչո՞ւ անունը Տիբերիա է։ Քանի որ որպէս յարգանք Տիբերիոս կայսրին։ Գիտէք, այն ատեն հռոմէական կայսրութիւնները, կայսրութիւնը տարբեր կայսրեր կ'ունենար, ինչպէս Օգոստոս կայսրը Յիսուսի ծնած ատենը, երեւի Տիբերիոս անունով կայսր մը կար, անոր որպէս յարգանք այդ ծովուն անունը Տիբերիոյ ծովը ըսին նմանապէս։ Եւ Յիսուս հոն է, որ պիտի երեւնայ իր աշակերտներուն, երրորդ անգամն է ասիկա։ Երկրորդ համարը, Արփիկ։ كان سمعان بطرس وتوما الذي يقال له التوأم، ونثنائيل الذي من قانا الجليل، وابنا زبدي، واثنان آخران من تلاميذه مع بعضهم. Շնորհակալ եմ։ Կ'ըսէ կոր, որ մէկտեղ էին Սիմոն Պետրոս ու Թովմաս, երկուորեակ ըսուածը, եւ Նաթանայէլ, որ Գալիլեայի Կանա քաղաքէն էր, ու Զեբեդէոսի որդիները եւ աշակերտներէն ուրիշ երկուք ալ։ Եօթը հոգի են։ Սիմոն Պետրոս, հաւանաբար եղբայրը Անդրէասն ալ ըլլալու է, Յովհաննէս եւ Յակոբոսը, որ ասոնք ալ Զեբեդէոսի որդիները, ամէնն ալ ձկնորս էին։ Յետոյ Նաթանայէլը կայ Կանա քաղաքէն, Թովմասը, որ կասկածոտ Թովմասն էր, գիտէք, ըսաւ Յիսուսի, մինչեւ որ մատս չի դնեմ իր ձեռքերու մէջը, կողը, չեմ հաւատար, ըսաւ, եւ երկուորեակ էր, եւ ուրիշ մէկը, չենք գիտեր ով է։ Եօթը հատ են, եւ ասոնք միասին Գալիլեա հասած են հիմա, Տիբերիոյ ծովը Գալիլեան է։ Չորրորդ համարը հաճիս Սիլվիա կարդայ։ Երրորդը, ներողութիւն, երրորդը։ "I'm going out to fish," Simon Peter told them. And they said, "We will go with you." So they went out and got into the boat, but that night they caught nothing. Շնորհակալ եմ։ Սիմոն Պետրոս ըսաւ անոնց. «Ես ձուկ որսալու կ'երթամ»։ Արդեօք ինչո՞ւ Սիմոն անանկ ըսաւ, այսինքն Պետրոսը։ Հիմա գիտէք, որ Պետրոսը կարծէք թէ այդ բոլոր աշակերտներուն գլուխն էր, ուղղութիւն տուողն էր, ուղեցոյցն էր, համարձակ էր, ցատկող էր ասանկ, ամէն բանի նետուող էր, տարիքով ալ քիչ մը մեծ էր, գիտենք, որ ամուսնացած էր, հաւանաբար ամէնուն վրայ ինքը ասանկ առաջնորդի հանգամանքը տուաւ ինքզինքը, եւ ի՞նչ կ'ըսէ, որ ձուկ որսալու կ'երթամ։ Ինչո՞ւ ձուկ որսալու կ'երթայ արդեօք Պետրոս։ Քանի որ ատի իր արհեստն է, չէ՞ որ ինքը ձկնորս էր, բոլոր կեանքը ձկնորսութիւն ըրեր է։ Բայց 3.5 տարի Յիսուսի հետ քալեցին, ինք եւ աշակերտները, այդ 3.5 տարուայ ընթացքին ձկնորսութիւն չըրին։ Միայն այդ մէկ անգամը գիտենք Ղուկաս 5-րդ գլխու մէջ, որ Յիսուս ըսաւ, որ ուռկանը ծովուն խորունկը նետեցէք, անկէց ետքն էր, որ Յիսուս Պետրոսի ըսաւ. «Ասկէ յետոյ քեզի մարդոց որսորդ պիտի ընեմ»։ Հիմա այդ մարդոց որսորդութեան այդ գաղափարը Պետրոսը ձգեր է եւ ետ իր արհեստին կ'երթայ, որ ձուկ որսալու։ Հիմա նայեցէք, քոյրեր, պատկերացնենք ինքզինքնիս որպէս աս աշակերտներէն մէկը։ Ասոնք 3.5 տարի Յիսուսի հետ քալեցին, հաւատք ունէին, յոյս ունէին, բան մը կ'ակնկալէին, որ Յիսուս երբ որ մեռաւ, բոլորովին իրենց այդ յոյսը գնաց։ Այդ փափաքը որ ունէին, այդ երազանքը որ ունէին, կարծես թէ իրենց բոլոր յոյսերը ջախջախուեցաւ։ Եւ մանաւանդ ձուկ որսալու կ'ուզէ որ երթալ, եւ այդ բոլոր գիշերը բան մը չի բռնեցին, կ'ըսէ որ։ Եւ ասի սովորական երեւոյթ էր իրենց համար։ Չէ՞ որ Ղուկաս 5-ի մէջ ալ գրեթէ 3 տարի առաջ նոյնանման փորձառութիւն ունեցան, բոլոր գիշերը բան մը չի բռնեցին։ Եւ ասիկա նաեւ մեզ, մեր կեանքը կը ցցնէ։ Եղած ես յուսահատ, կասկածով, վախով, վիշտով, հիասթափութիւնով լեցուած օրեր ունեցած ես, չե՞նք ունենար։ Բան մը կ'ակնկալես, չ'ըլլար։ Բան մը կը սպասես, հակառակը կ'ըլլայ։ Եւ աշակերտներուն պէս կը մոռնանք, որ Յիսուս արդէն ինչեր ըրած է մեզի համար։ Հիմա աշակերտները հոն հեչ մէկը իրարու միտքերնին չի բերին, որ 3 տարի առաջ Յիսուս մեզի նոյն բանը ըրաւ, հիմա ո՞ւր է Յիսուս։ Այդ յոյսի մասին ալ չխօսեցան։ Այլ ընդհակառակը մոռցան։ Գիտէք, քոյրեր, մենք ալ կը մոռնանք։ Ատոր համար այդ երգը, որ քիչ առաջ երգեցինք, թուէ մի առ մի օրհնութիւններ, քանի որ կը մոռնանք։ Մենք կը մոռնանք, որ Աստուած մինչեւ հոս մեզի ինչեր ըրած է։ Մեր արդէն ապրիլը, շնչելը, առողջութիւնը, մտնել ելլելը հրաշք է։ Մենք չենք կրնար աս բաները for granted առնել ձեւով մը, բայց կ'առնենք շատ ատեն։ Եւ կը կեդրոնանանք այդ բանի վրայ, որ չունենք, կը մոռնանք այդ բոլոր բարիքները, որ ունենք։ 4-րդ համարը, հաճիս Մարիժան։ Early in the morning, Jesus stood on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. Առտու կանուխ, բոլոր գիշերը ձուկ բռնելու որ փորձ ըրին, չի կրցան, առտու կանուխ Յիսուս ծովեզերքը կայներ է։ Եւ աշակերտները գրեթէ 100 մետր հեռու են, այսինքն շատ հեռու չեն ծովեզերքէն, եւ չի ճանչցան Յիսուսը։ Հիմա կրնայ ըլլալ, որ հեռաւորութեան համար չի ճանչցան, կրնայ ըլլալ, որ Յիսուսի դիմագիծը ճիշդ նոյնը չէր, քանի որ Մարիամ Մագդաղենացին ալ չի ճանչցաւ Յիսուսի, երբ որ գերեզմանը տեսաւ, կամ Էմմաուսի ճամբորդներն ալ չի ճանչցան, որ Յիսուս է, մինչեւ որ Աստուած աչքերին բացաւ։ Չենք գիտեր ինչու, բայց նայեցէք 5-րդ համարը ինչ կ'ըսէ, տիկին Մարի։ Իսկ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Տղաք, ուտելու բան մը ունի՞ք»։ Պատասխան տուին իրեն. «Ոչ»։ Շնորհակալ եմ։ Յիսուս անոնց կը հարցնէ կոր եւ կ'ըսէ. «Տղաք»։ Անգլերէնը նայիք նէ, children կ'ըսէ կոր։ Այսինքն, ին այս գռեհիկ ձեւով չոճուխ։ Չոճուխներ, երեխաներ ըսել կ'ուզէ կոր։ Ձեւով մը ասանկ հեգնական է, կամ Յիսուս ասանկ գուրգուրանքով մօտեցում կը ցցնէ կոր, ինչպէս մայր մը զաւակին եաւրիկս, ջանիկս, հոգեակս, ղուզուս, ինչ գիտնամ ինչ անուններ որ կու տանք, այդ վերաբերմունքը կը ցցնէ կոր Յիսուս, փոխանակ ասանկ իրենց վարզ առնելու հոգիով։ Եւ ինչո՞ւ կը հարցնես, Յիսուս, դուն չե՞ս գիտեր, որ իրենք բան մը չունին։ Չե՞ս գիտեր։ Զարմանալի չէ։ Յիսուս այսօր քեզի ալ կը հարցնէ։ Այդ բանը, որ դուն կը պայքարիս կոր անոր հետ, կու գայ քեզի հարցում կու տայ։ Առողջութիւն ունի՞ս, դրամ ունի՞ս, յարաբերութիւններդ լա՞ւ են, յաջո՞ղ ես, ուրա՞խ ես, խաղա՞ղ ես։ Դուն ատ fill in the blanks կ'ըսեն, դուն ատ փակագիծը լեցուր։ Ի՞նչ է հարցումը, որ այսօր Յիսուս քեզի կը հարցնէ կոր, որ դուն կը պայքարիս կոր անոր համար։ Իրենց համար, աշակերտներուն համար ճաշ չունին։ Բոլոր գիշերը աշխատած են, անքուն են, անօթի են, չէ՞։ Ամենէն այժմէական պէտքը իրենց կերակուր է։ Քու այժմէական պէտքդ ի՞նչ է։ Դուն այսօր մտաբերէ ատիկա եւ մի նեղուիր, որ Յիսուս քեզի ա կը հարցնէ կոր։ Թէեւ Յիսուս ինքը ամէն բան գիտէ, բայց կ'ուզէ, որ քոյրեր, մենք արտայայտենք իրեն եւ ըսենք, որ ոչ, չունիմ։ Ըսենք, որ ես թեսլիմ, մերկ եմ, պարապ եմ, բան մը չունիմ մէջս, որուն վրայ կրնամ վստահիլ։ Գիտէք, մենք կեանքի մէջ շատ զգացումներ ունինք, վիճակներ ունինք, միտքեր ունինք, որ մենք մեզի գորգին տակ կը հրենք։ Չենք ուզեր խօսիլ անոնց մասին։ Մեր ձախողութիւններու մասին չենք ուզեր խօսիլ, մեր ցաւերը չենք ուզեր խօսիլ եւ կը հրենք մեր սենեակներուն, մտքի սենեակներուն մէկ անկիւնը կը պահենք։ Բայց երբ որ առիթը կու գայ եւ ատի մէջտեղ կ'ելլէ, տգեղ է, չէ՞։ Անոր համար Յիսուս կ'ըսէ, որ այսօր ի՞նչ է ատ ցաւդ, խօսիր, դուրս հանէ։ Եւ աշակերտներուն հարցումին պատասխանը, որ ոչ չունինքը, շիտակ բանն էր, որ ըրինք։ Եւ ասի ես պիտի քաջալերեմ, քոյրեր, որ ամէն մէկս նախ գոնէ ամենէն առաջ Աստուծոյ երթանք, ըսենք, որ Տէր, աս է իմ նիւթերս։ Ամենէն մտերիմս ես, ամէն տերտերս քեզի կը բանամ, չեմ ուզեր մէջս պահել, գորգին տակը հրել։ Քանի գորգին տակը հրուած բաները օր մը չէ, օր մը տգեղ ձեւով դուրս կ'ելլէ։ Եւ ատիկա առողջութեանդ կը վնասէ։ Մենք mental health կը խօսինք, չէ՞։ Մտքի առողջութեան կը վնասէ, ֆիզիքական առողջութեան, ջիղերու քայքայումի, երբ որ մենք չենք ըսեր, որ իմ դժուարութիւններս աս է, ձախող եմ, յուսահատ եմ, լքուած եմ, առանձին եմ, տխուր եմ, մտահոգ եմ, ինչ որ է ըսէ։ Բաց սիրտդ Տէրոջը ըսէ, քանի որ անիկա գիտէ։ Այսօր Յիսուս քեզի ա կը հարցնէ, որ աղջիկս, զաւակս, ասի ունի՞ս, ինչ որ է քու պէտքդ։ Դուն ըսէ, ով Տէր, չունիմ, ոչ։ Մի ցցներ ինքզինք, որ չէ, անպան օքէյ է։ Գիտէք, մենք մանաւանդ հայերս չենք ուզեր ուրիշին առջեւ ինքզինքնիս ձախող ցցնել։ Կ'ուզենք, որ ամէն բան լաւ երեւնայ։ Facebook-ի վրայ ամէն նկարները կատարեալ պէտք է ըլլայ, make-up-ը, մազը, սիրալիր ատ յարաբերութիւնները կրնայ ըլլալ, որ անուշիկ ժպիտ կայ, բայց ետեւը դաշոյն կայ, ատ անձին հետ որ նկարուեր ես, չեմ գիտեր։ Աստուած գիտէ ամէն բան եւ կ'ուզէ, որ մենք բացայայտ ըլլանք եւ ըսենք, որ ոչ, չունիմ։ Հիմա աս նոյն պատահարը, ինչպէս ըսի, Ղուկաս 21-ի մէջ, Ղուկաս 5-ի մէջ եղաւ, եւ իրենք այն ատեն, Պետրոս առաքեալ մանաւանդ, ինչ ըսաւ, Տէր ըսաւ, բոլոր գիշերը աշխատեցանք, բան մը չի բռնեցինք։ Հիմա Պետրոս դասը սորվեր է, Յիսուսի հարցաքննե՞ց, բան մը չենք կարդար որ, բան չէ գրուած։ Նայեցէք 6-րդ համարը ինչ կ'ըսէ, Արմի քոյր։ Եւ ըսաւ անոնց. «Ուռկանը նաւին աջ կողմը ձգեցէք ու պիտի գտնէք»։ Երբ ձգեցին, ձուկերուն շատութենէն չէին կրնար զանիկա քաշել։ Շնորհակալ եմ։ Անցեալ պատահարին Յիսուս ըսաւ. «Ուռկանը խորունկը ձգեցէք», եւ Պետրոս իրեն այն ատեն հարցաքննեց։ Հիմա որ ծովեզերքէն միայն 100 մետր անդին է, շատ բան չէ, խորունկ տեղ չէ։ Գիտէք, ծովը, եթէ Միջերկրական են պատկերացնենք, եթէ քալէք նէ ջուրի մէջը, բաւական կը քալես եւ դեռ մէջքդ կը հասնի։ Խորունկ չէ ծովեզերքը։ Եւ անոնք շատ հեռու չէին, անտեղը ձուկ չի բռնուիր։ Եանի իրական Պետրոս պէտք է Յիսուսի ըսէր, որ ի՞նչ խօսիս կոր։ Բայց չըսաւ։ Դասը սորված էր, որ Յիսուսն է ասի, չի կրնար հարցաքննել։ Տակաւին չեն գիտեր, որ Յիսուս է։ Օտար մը իրենց հետ կը խօսի կոր։ Բայց Պետրոս գոնէ ատ իմաստութիւնը ունեցաւ, չի հարցաքննել, այլ ընդհակառակը աջ կողմը ձգեցէք եւ ձգեց։ Քանի որ Յիսուս գիտէ, որ մեր բոլոր ջանքերը ապարդիւն են։ Նայեցէք Յովհաննու 15:5-ը ինչ կ'ըսէ, Ծովիկ, հաճիս կը կարդաս։ Յովհաննու 15:5։ Ես որթն եմ ու դուք ճիւղերն էք։ Ան որ իմ վրաս հաստատուած է եւ ես անոր վրայ, անիկա շատ պտուղ պիտի բերէ, վասն զի առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել»։ Շնորհակալ եմ։ Առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել։ Յիսուս աս պատգամը, աս պատահարէն մի քանի շաբաթ առաջ տուած էր։ Ասիկա ճիշդ վերջին ընթրիքէն առաջ է, աս Յովհաննու 14, 15, 16, ատ գլուխները որ կարդաք, ճիշդ աշակերտներուն իր խաչելութենէն շաբաթ մը առաջ կը խօսի որ։ Իրենք պէտք է յիշէին, որ առանց Յիսուսի բան մը չեն կրնար ընել։ Բոլոր գիշերը դուն որսա, վարպետ ձկնորս ես, ատ ծովուն քաջ տեղեակ ես, ամէն մէկ անկիւնը քանի, ինչ տեսակ ձուկ կ'ելլէ, որքան ձուկ կ'ելլէ, լաւ գիտեն, բայց առանց Յիսուսի բան մը չեն կրնար ընել, եւ պարագան նոյնն է մեզի համար ալ, քոյրեր։ Իրական առանց Յիսուսի բան մը չենք կրնար ընել։ Չի վստահենք մենք մեր բազուկին, մեր առողջութեան, մեր ուղեղին, մեր կարողութեան, քանի որ առողջութիւնը այսօր կայ, վաղը չի կայ։ Շիտակ եմ։ Առաջուանը չենք, երէկուանը չենք, 25 տարեկան չենք, տարուէ տարի կը փոխուինք կոր։ Նոյնիսկ մտային կարողութիւնը կը փոխուի կոր։ Ֆիզիքական կարողութիւն, հոգեկան, ամէն ձեւով կը փոխուինք կոր։ Անոր համար ալ աւելի մենք աս իրականութեան պէտք է անդրադառնանք, որ առանց Յիսուսի բան մը չենք կրնար ընել։ Վստահ ես ատոր, բայց հաստատուած ես ատ որթին վրայ։ Եթէ ճիւղին վրայ հաստատուած ես, այն ատեն պտուղ կը բերես։ Հաստատուած չես, չես կրնար բերել։ Վրան, վրան ամուր կենալ։ Եւ նայեցէք, երբ որ Յիսուս իրենց ըսաւ, որ աջ կողմը նետեցէք, 7-րդ համարը ինչ եղաւ, Մեղրի, հաճիս կարդա։ Այն ատեն այս աշակերտը, որ Յիսուսին սիրեր էր, ըսաւ. «Պետրոս, անիկա Տէրն է»։ Իսկ Սիմոն Պետրոսը, երբ լսեց թէ Տէրն է, վերարկուն վրան առաւ, վասն զի մերկ էր որ ու ծովը նետուեցաւ։ Շնորհակալ եմ։ Անշուշտ 6-րդ համարի մէջ կարդացինք, որ մեծ ձուկերու որս մը եղաւ եւ դժուար քաշեցին։ Ինչո՞ւ համար Աստուած արտօնեց, որ մեծ ձուկերու որս մը ունենան։ Բոլոր գիշերը կարող չէին, հիմա կարող եղան։ Նախ թիւ մէկ, որով Յիսուս խօսեցաւ, Աստուած երբ որ բան մը խօսի, անպայման կ'ըլլայ, եւ երկրորդ, իրենք ալ հնազանդեցան։ Իրենք չի հակադարձեցին, չի տրամաբանեցին, նոյնն ալ, քոյրեր, մեզի։ Աստուած երբ որ քեզի բան մը կ'ըսէ, առանց հարցաքննելու հնազանդութիւն պէտք է։ No questions asked, կ'ըսեն անգլերէնով։ Ինչպէս որ մենք որպէս մայր, մեր երեխաներուն երբ որ բան մը կ'ըսենք, եւ իրենք հարցաքննեն, այդ դժուար նոյս կ'երթայ, չէ՞։ Կ'ըսենք. «Չոճուխ, դուն ի՞նչ գիտես։ Ես գիտեմ ինչ կ'ըսեմ որ քեզի»։ Աստուած մեզի ալ նոյնը կրնայ ըսել, բայց չ'ըսեր։ Աս պարագային աշակերտները հնազանդեցան։ Հնազանդութեան մէջ օրհնութիւն կայ։ Հնազանդութեան մէջ հրաշք կայ։ Եւ ատոր համար է որ քաշուեցաւ։ Այն ատեն հազիւ ատ ձուկերը տեսան, այն աշակերտը զոր Տէրը կը սիրէր, ո՞վ էր ատիկա։ Յովհաննէս։ Յովհաննէսը, Պետրոսի դարձաւ, ըսաւ. «Պետրոս, Յիսուսն է ատիկա»։ Պետրոս լսածին պէս, impulsive, այսինքն արագ շարժող Պետրոսը, խելքը չաշխատցուցած, զգացումներով չշարժող Պետրոսն է, վերարկու վրան նետեց, կ'ըսէ մերկ էր։ Անշուշտ կարելի չէ որ մերկ ըլլար, հաւանաբար շորթ մը հագած էր, քանի որ կ'աշխատի կոր, չէ՞։ Վերարկուն վրան նետեց, ծովը նետուեցաւ։ Է, վերարկուով դիւրին է բան ընելը, լողալը։ Բայց ինչո՞ւ վերարկուն հագաւ Պետրոս։ Ինչո՞ւ գրուած է աս ամէն detail-ները, քանի որ գիտէ որ Տէրն է, յարգանքով կ'երթայ կոր Յիսուսի առջեւ։ Գիտէք, կիսամերկ չ'ուզեր երթալ։ Վերջապէս իր Տէրն է, իր ստեղծիչն է։ Պետրոս լաւ գիտէ։ Յիշէք անցեալ հրաշքին, նոյնանման հրաշքին ըսաւ. «Տէր, ինձմէ մէկդի գնա, քանզի ես մեղաւոր մարդ եմ»։ Եւ ընդունեց հոն Յիսուսը որպէս իր փրկիչը։ Եւ հիմա ետ յիշեց։ Եւ Պետրոս, գիտէք, վերարկուն երբ որ նետեց վրան եւ ծովը նետուեցաւ, իր աչքին առջեւ ինչ պատկեր եկաւ, կը խորհիք։ Իր ուրացումները չէ՞ք կը խորհիր որ եկաւ աչքին առջեւ։ Եւ ասկից առաջ երկու անգամ Յիսուս աշակերտներուն երեւցաւ վերնատունի մէջ, Պետրոս ալ հոն էր։ Պետրոս թերեւս մտքին մէջէն ըսաւ. «Ախ, երանի առանձին ժամ մը ունենամ, մէկ վայրկեան Յիսուսի հետ քովը երթամ, ով Տէր, ըսեմ, sorry, sorry, երեք անգամ ես քեզի ուրացայ»։ Առիթը չունեցաւ։ Թերեւս ասի իրեն մղիչ առիթ մը եղաւ, որ ըսաւ որ առաջ որ աս միւս վեցը գան ծովեզերք, վայրկեան մը առաջ ես Յիսուսի քով երթամ։ Ատ փափաքով։ Հիմա Պետրոսը, որ ամէն հաշիւը ընող մէկն էր, ինքը ատ ձուկերուն շատութիւնը տեսաւ, նէ պէտք է աչքերը շլանալ, ըսել որ wow, հիմա աս ձուկերը ինչ, ինքը մտքի մէջը կրնար անմիջապէս իր նիւթական հաշիւն անել, որ ասի քանի հարիւր դոլարի, քանի հազար դոլարի մուտք է իրենց։ Ամէնը ձգեց։ Յիսուսը առաջնակարգ ըրաւ, քոյրեր։ Յիսուսը առաջնակարգ ըրաւ եւ վազեց։ Երկու անգամ տեսած էր Յիսուսի, բայց առիթ չէր ունեցած։ Ասի իր առիթն է, որ երթայ one on one, առանձին Յիսուսի քով։ Ճիշդ ասիկա յիշեցուց մեզի Մարիամը, որ անցեալները խօսեցանք, Յիսուսի ոտքերուն քով գնաց եւ այդ անուշահոտ իւղի շիշը կտրեց, այդ թանկագին Յիսուսի ոտքերուն թափեց։ Եւ 21:8-ը, հաճիս, Անի։ Միւս աշակերտները նաւակով եկան, վասնզի ցամաքէն հեռու չէին, միայն 200 կանգունի չափ, եւ ուռկանը ձուկերով քաշեցին։ 200 կանգունը, այսինքն 100 մետր է հեռաւորութիւնը, շատ հեռու չէ, բայց ուռկանը չեն կրնար որ նաւու մէջ առնել։ Կը քաշեն որ ասանկ նաւը, նաւելով կ'երթան որ ուռկանը հետը ծանր է, քանի որ։ Եւ 153 հատ ձուկ, հիմա աս թիւին մէջ մասնայատուկ հոգեւոր իմաստ մը չի կայ, բայց որպէս ձկնորս իրենք միշտ կը հաշուէին ձուկերը, որ որքան բռնեցին։ Հաշիւ ընենք որ, եւ խոշոր ձուկ կ'ըսէ որ, հաշիւ ընենք որ ամէն մէկ ձուկը, եթէ 2 փաունտ է, թաց ուռկանն ալ կայ, այսինքն 400 փաունտնոց բան կը քաշեն որ ասոնք։ Եւ ծովեզերք կու գան որ հիմա, եւ 9-րդ համարը, Սեդա քոյր։ Երբ ցամաք ելան, հոն վառուած կրակ տեսան, վրան ձուկ եւ հաց դրուած էր։ Այո, հոն երբ որ ցամաք ելան, արդէն կրակ կայ։ Արդէն վրան ձուկ կայ եւ հաց կայ։ Ո՞ւրտեղէն։ Ո՞ւրտեղէն։ Կը խորհի՞ք որ ատի երբ որ տեսան, միտքերնին հրաշք մը եկաւ։ Նոյնանման, ձուկ, հաց։ Ի՞նչ հրաշք եկաւ միտքերնին։ 5000-ին կերակրուիլը։ Ձուկ եւ հաց։ Եւ մէկ անգամ ալ 4000, այո, ձուկ եւ հաց։ Եւ արդէն եփուած, խորոված կ'ըլլայ որ։ Գիտէք, յարուցեալ Փրկիչը, քոյրեր, կու գայ մեզի ալ այսօր հայթայթելու։ Մեր պէտքերը ինքը գիտէ։ Ամէն։ Կը նախախնամէ, սկիզբէն կը տեսնէ, գիտէ քու պէտքդ, հրաշագործ կերպով կու տայ, քու նեղութիւններուդ մէջ, քու վիճակդ կը տնօրինէ, կը կառավարէ, կը դասաւորէ, կը կազմակերպէ։ Ամէն։ Աշակերտները երբ որ այդ ուռկանը կը քաշեն եւ Պետրոս ալ լողալով եկաւ, իրենք լուր չունին որ արդէն իրենց պատրաստ ճաշ, նախաճաշ կայ։ Լուր չունին։ Դուն ալ լուր չունիս որ Աստուած քեզի համար արդէն ինչեր պատրաստած է։ Միայն հնազանդիր եւ վստահիր իրեն։ Հնազանդիր եւ վստահիր։ Գիտէք, քոյրեր, կերակուրը միշտ հաղորդակցութեան առիթ է։ Ինչպէս որ մենք կը սիրենք սեղան բանալ եւ ինչ հրաշալի սեղան բացած ես, Անի, Տէրը օրհնէ։ Եւ ամէն մէկս կը սիրենք սեղան բանալ, մեր ընտանիքները հաւաքել, սեղանի չորս կողմը նստիլ, մանաւանդ մենք կը սիրենք հայերս այդ նահապետական բանը պահել, Զատիկ է, Ծնունդ է, ինչու չէ կիրակի օրով նոյնիսկ հաւաքել մեր զաւակները կամ շաբթուայ մէջ երբ որ ըլլայ, միասին ուտել, հաղորդակցիլ։ Եւ Յիսուս ճաշով իրենց հաղորդակցութեան կը հրաւիրէ որ։ Եւ ասիկա կատարեալ առիթ էր Յիսուսի, իր, ասանք, որպէս իրենց առաջնորդը, հանգամանքով, ասանք, Սուրբ Գիրքը բանալու, տասնաբանեան բանալու եւ ամէն մէկուն մատով պախարակելու, մանաւանդ Պետրոսի։ Կատարեալ առիթ էր։ Ես եւ դուն ըլլայինք նէ, ատի պիտի ընէինք թերեւս։ Վայ ձեզի, վայ, ամօթ ձեզի, 3.5 տարի իմ հրաշքներս տեսաք, ուսուցմունքներս լսեցիք, տեսաք իմ չարչարուիլս, յարութիւն առնելս, ասէք դուք, ես գիտէի որ դուք ասէք, վայ ձեզի որ վստահեցայ։ Յիսուս ինչ տոպրակ կրնար բանալ վրանին պախարակել։ Մենք կ'ընենք անանկ։ Մենք չենք ըրած մեր զաւակներուն, անշուշտ ըրած ենք։ Մէկ հատ ա փապուճը կը քաշես, կը ներեք։ Մէկ հատ ա դպոցը կու տաս, ըրեր ենք մենք ատիկա։ Մանաւանդ ետ տանենք ինքզինքնիս մեր երկիրները։ Այդ ձեւով մեծցար ենք մենք, մեր դպրոցներուն մէջ ալ, եւ մենք ալ նոյնը ըրած ենք, եւ նոյնը կ'ընենք ալ տակաւին։ Մտքի մէջը կ'ընենք, եթէ ֆիզիկապէս չենք արտայայտեր։ Բայց Յիսուս ոչ, այլ ընդհակառակը գութ, սէր, գուրգուրանք, նախախնամել, հայթայթել։ Յիսուս գիտէ որ անոնք շուարած են, հիասթափուած են, յոգնած են, անքուն են, անօթի են, շուարած են, պաղած են եւ տեղքայլի մէջ են։ Այսինքն ետ կ'երթան որ իրենց ձկնորսութեան։ Յիսուս գիտէ, եթէ դուն ալ իրմէ պաղեր ես։ Արդեօք պաղա՞ծ ես վերջերս։ հաւատքի կեանքդ, վստահութիւնդ, հարցումներ կայ մտքիդ մէջը, ինչուներ, ասանկ բռունցք վերցնեն Աստուծոյ։ Ամէնը կը տեսնէ եւ քեզի պախարակելով չի մօտենար, այլ սեղան կը պատրաստէ քու առջեւդ։ Եկուր, կ'ըսէ, եկուր, քեզի ձուկ խորովեր եմ, fresh հաց կայ, organic, օգտակար։ Եւ Յիսուս դատաստանի կրակ չէր վառած իրենց։ Գիտէք, դատաստանի կրակը ան է, որ դժոխքն է, որ վառած է անոնք, որ Յիսուսը չեն ընդունիր որպէս փրկիչ, անոնք, որ իրենց չեն վստահիր, ոչ թէ միտքով, սրտով, կատարելապէս յանձնուած եւ իր ճամբաներուն մէջ քալող հնազանդութեան մէջ։ Դատաստանի կրակ չէր վառած, այլ ածուխով կրակ վառած էր ձուկ խորովելու, որպէսզի կրակին շուրջ անոնք տաքնան։ Քանի որ նոյնանման կրակ մը կար, Յովհաննու 18:18, ասի չեմ կարծեր մէկու մը տուի, որ կ'ըսէ. «Իսկ ծառաները ու սպասաւորները հոն կայներ էին եւ կրակ վառած կը տաքնային, քանզի ցուրտ էր, եւ Պետրոս ալ անոնց հետ կրակին շուրջը կը տաքնար»։ Ասի ո՞ւր կը պատահի։ Յիսուսի չարչարանքներու ատեն, երբ որ երեք անգամ աղախին, ծառայ, Պետրոս, երեք անգամ ես աս մարդը չեմ ճանչնար, ջղայնացաւ, հայհոյեց, ինչեր ըսաւ։ Յիսուս կրակ կը վառէ, որ Պետրոսի ալ յիշեցնէ. «Պետրոս, դուն աս կրակին շուրջ ինծի ուրացար, եկուր կրակին շուրջ, ես քեզի ետ վերականգնեմ, ետ քեզի restore ընեմ, ետ քեզի առաջուան սիրոյդ վերադարձնեմ»։ Եւ Յովհաննու 21:10, տիկին Մարի հաճիս կարդայ։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Բերէք այդ ձուկերը, որոնք դուք հիմա բռնեցիք»։ Շնորհակալ եմ։ Թէեւ Յիսուս ինքը ձուկ պատրաստեր է, բայց գիտէք, Յիսուս ինչ gentleman է, ինչ բարի, գթասիրտ, ազնուական մէկն է, որ կ'ուզէ իրենց ալ բաժնեկից դարձնել։ Յիսուս ինքը կրնար 153 հատ խոշոր ձուկ արդէն ծովեզերքը իրենց համար պատրաստած ըլլալ, պէտք չունէր իրենց ըսելու, որ ուռկանիդ նետեցէք։ Բայց Յիսուս կ'ուզէ, որ ես եւ դուն ալ մասնակից ըլլանք հրաշքներուն, թէեւ պզտիկ բաժինով, որպէսզի դուն ալ ուրախանաս, որ օքէյ, ուռկան քաշեցի, 153 հատ ձուկ բռնեցի։ Յիսուս կ'ուզէ, կ'ըսէ. «Բերէք ձեր այդ ձուկերէն, դրէք կրակին վրայ»։ Կ'ուզէ, որ դուն ալ մասնակից ըլլաս, քանի որ առաջ քու հնազանդութիւնդ կ'ուզէ նայիլ, քու նուիրումդ, քու իրեն վերադարձդ, վերանորոգութիւնդ, առաջուան սիրոյդ վերադառնալդ բեր։ Բեր ինչ որ գտար, արդէն ինքը տուաւ, չէ՞։ Բայց դուն քու ձեռքովդ բեր եւ մասնակից եղիր։ Եւ ձեւով մը ասիկա անառակ որդիին հօրը պէս է։ Գիտէք, անառակ որդիին հայրը, երբ որ անառակ որդին տեսաւ, որ իրեն կը դառնայ կոր, փոխանակ պախարակելու, «Բերէք», ըսաւ, «առաջին պատմուճանը, լաւ զուարակը բերէք, մատանի դրէք, կօշիկ հագցուցէք, ինչ գիտնամ ինչ ըրէք, ետ արժանացուցէք իրեն, ոչ թէ ծառայ, այլ գահաժառանգ»։ Որդի։ Որդի, այո։ 21:11, հաճիս Թինա։ Սիմոն Պետրոս նաւը մտաւ եւ ուռկանը ցամաք քաշեց։ 153 խոշոր ձուկերով լեցուն, թէեւ այնչափ շատ բան կար, բայց ուռկանը չպատռեցաւ։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Եկէք ճաշ կերէք»։ Աշակերտները մէկ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ, այո։ Ուրեմն Սիմոն Պետրոս, հիմա նաւը եւ ուռկանը ցամաք եկած է, բայց ջուրին մէջէն Պետրոս մինակը կը քաշէ կոր։ Ինչ հրաշք է, ասա հրաշք է, գիտէք։ Վեց աշակերտները ջուրի մէջէն քաշեցին ուռկանը, հիմա Յիսուսը աւելի, չէ՞ որ Յիսուս բերէք ըսաւ ձուկերը, Յիսուսի կը մօտեցնէ կոր, եւ աս ձեւով ցամաքը կը բերէ կոր ուռկանը։ 12-րդ համարը, այո, Պայծառ քոյր։ Եկէք, ճաշ ըրէք։ Աշակերտներէն մէկն ալ չէր համարձակեր անոր հարցնել. «Դուն ո՞վ ես»։ Շնորհակալ եմ։ Վասնզի գիտէին թէ Տէրն է։ Այո, այո։ Ուրեմն հրաշքին մէկն ալ այն էր, որ ուռկանը ատքան ծանրութենէն չի պատռեցաւ, քանի որ ընդհանրապէս կը պատռուէր ուռկանները։ Շատ ատեն աւետարաններու մէջ կը կարդանք, որ աշակերտները նստած են, ուռկան կը կարկտեն, որ ինչու՞, երբ որ անգամ մեծ որս ըլլայ, անշուշտ թէ պիտի պատռուի։ Ուրեմն, թէ ատի հրաշք է, 153 ձուկը հրաշք է, ուռկանին չի պատռուիլը հրաշք է, Պետրոսին մինակը ուռկան քաշելը հրաշք է, եւ ասիկա իրենց յիշեցուց, ինչպէս քիչ առաջ ըսինք, 5000-ին կերակրուիլը, եւ այդ խորոված ձուկին հոտը առին, Յիսուսի սիրոյն հոտն ալ առին, Եւ հիմա գիտեն կոր որ Յիսուսն է, բայց չեն համարձակիր կոր։ Ինչո՞ւ, մէջերնին բան կայ, խղճահարութիւն կայ, մանաւանդ Պետրոսի մէջ։ Տէր, դուն ես չ'ըսեր կոր, չի համարձակիր կոր։ Նայեցէք Երեմիա 31:3-ը ինչ կ'ըսէ։ Մէկ տարկոյր։ Տէրը շատոնցմնէ ինծի երեւցաւ ըսելով. «Քեզ յաւիտենական սիրով սիրեցի, անոր համար ողորմութեամբ քեզ քաշեցի»։ Շնորհակալ եմ։ Ինչպէս որ աշակերտները ուռկանը քաշեցին, դէպի ծովեզերք բերին եւ Պետրոսն ալ Յիսուսի բերաւ, Յիսուս ալ նոյն կապերով քեզի կը քաշէ կոր այսօր։ Ուրտեղէն, մեղքէդ կը քաշէ կոր, որ իրեն գաս եւ ըսես. «Ով Տէր, ներէ իմ մեղքերս։ Կ'ընդունիմ քեզ որպէս իմ փրկիչս։ Շնորհակալ եմ, որ ինծի համար խաչին վրայ մեռար, թաղուեցար, երրորդ օրը յարութիւն առիր, քեզ կ'ընդունիմ որպէս իմ Տէրս, փրկիչս, ոչ թէ միտքով, սրտով, հնազանդելով քեզի»։ Եւ ինչպէս անառակ որդիին հայրն ալ քաշեց, այսօր Յիսուս քեզի ալ կը քաշէ կոր դէպի քեզի։ Եւ 10-րդ համարը, Անուշ ջան։ Այն ատեն Յիսուս եկաւ ու առաւ հացը եւ անոնց տուաւ, նոյնպէս ալ ձուկը։ Յիսուս հացը առաւ, ձուկը տուաւ։ Ձեզի աս ի՞նչ կը յիշեցնէ։ Վերջին ընթրիքը չի՞ յիշեցներ։ Հացը առաւ տուաւ, գինին առաւ տուաւ։ Յիսուս հացը առաւ եւ տուաւ։ Կը տեսնենք հայթայթող փրկիչ է, կերակրող, յարաբերութիւններ հաստատող։ Եւ Յիսուս հոստեղը ինքը բանն է, host-ն է, այսինքն հիւրընկալն է։ Ինչպէս որ ոեւէ մէկը որ տունը կը բանայ, hostess-ը կ'ըլլայ, այսինքն հիւրընկալուհին կ'ըլլայ, Յիսուս հիւրընկալն է, իրենց արդէն կը հայթայթէ կոր։ Եւ երեք բան կը տեսնենք հոս Յիսուսի համար։ Ծառայ է ինքը, հայթայթող է եւ վերականգնող է։ Ատոր համար նայեցէք Յայտնութիւն 19, 7-էն 9 ինչ կ'ըսէ։ Մէկ տարկոյր։ Խնդանք ու ուրախանանք ու փառք տանք անոր, քանզի գառնուկին հարսանիքը հասաւ ու անոր կինը ինքզինք պատրաստեց։ Եւ իրեն հագնելու համար տրուեցաւ մաքուր ու լուսափայլ բեհեզ, քանզի այն բեհեզը սուրբերուն արդարութիւնն է։ Եւ ինծի ըսաւ. «Գրէ, երանելի են անոնք, որ գառնուկի հարսանիքի ընթրիքին կանչուած են»։ Ու ինծի ըսաւ. «Անոնք են Աստուծոյ ճշմարիտ խօսքերը»։ Շնորհակալ եմ։ Քոյրեր, օր մը գառնուկին հարսնիքը պիտի ըլլայ երկինքը։ Երբ որ Յիսուս վերադառնայ, փողը հնչուի, եւ անոնք որ Քրիստոսով ննջած են, անոնք որ Յիսուսի յանձնուած են, երկինք պիտի ելլեն 7 տարի հոն հարսնիք ընելու, ուր պիտի ըլլայ վարձքերու հատուցում, ուր պիտի ըլլայ մեր կեանքերուն, այսինքն տետրակները պիտի բացուին եւ մենք հաշիւ պիտի տանք Աստուծոյ մեր ապրածին համար։ Ան հարսնիքին հրաւիրուողները, մեզի աս պատկերը կը ցցնէ։ Յիսուս իր եօթը աշակերտները հաւաքեց սեղանի շուրջ, ձուկի եւ հացի շուրջ, բայց օր մը մենք ատ ակնկալութիւնով պէտք է ապրինք, որ ատ հարսնիքէն չի զրկուինք։ Եւ մենք հոստեղէն կրնանք որոշել, մահէն ետքը ալ յոյս չի կայ։ Չի մեռած ատ որոշումը առ, քոյրս, վստահ եղիր, որ անունդ գրուած է կենաց գրքին մէջ, որպէսզի գիտնաս, որ երբ որ փողը հնչէ, պատրաստ ես երկինք ելլելու, հարսնիքին մասնակցելու։ Եւ ինչպէս որ ըսի, երեք բան ըրաւ Յիսուս աս հրաշքի մէջ։ Նախ ծառայեց, յարուցեալ փրկիչը ծառայեց։ Յիսուս այսօր մեզի ալ կը ծառայէ։ Իրենք double յուսախաբութեան մէջ էին։ Նախ առաջին, որ Յիսուսի 3,5 տարի հետեւեցան, խորհեցան, որ Յիսուս իրենց նոր թագաւորութիւն, նոր ազատութիւն, հռոմէական ատ կայսրութենէն պիտի ազատագրէ, յուսախաբութիւն։ Երկրորդ յուսախաբութիւնը, բոլոր գիշերը աշխատեցան, ձուկ չի բռնեցին։ Յոգնութիւն վրայ վրայի, մեզի ալ նոյնը չ'ըլլա՞ր։ Երբեմն անգլերէն կ'ըսեն, «When it rains, it pours»։ Կաթիլ կաթիլ չի գար նեղութիւնը, հեղեղի պէս կու գայ։ Ետեւ ետեւին, ապտակը ուրտեղէն գալիքը չես գիտնար։ Բայց Յիսուս հոն է ծառայելու քեզի։ Եւ մանաւանդ որ, գիտէք, Յիսուս գիտէ մեր պէտքերը։ Նայեցէք Մատթէոս 6:32 ինչ կ'ըսէ։ Քանզի այդ բոլոր բաները հեթանոսները կը խնդրեն, վասնզի ձեր երկնաւոր Հայրը գիտէ թէ այդ բոլոր բաները ձեզի պէտք են։ Շնորհակալ եմ։ Աստուած գիտէ քու պէտքդ արդէն։ Դուն չես գիտեր քու պէտքդ ինչ է, Աստուած գիտէ, կը վստահի՞ս Աստուծոյ։ Կատարելապէս կը վստահի՞ս։ Երկրորդ մէկ բանը, որ Յիսուս կ'ընէ, կը հայթայթէ, քանի որ գիտէ մեր պէտքը, եւ երրորդ, ժամանակ կու տայ։ Հիմա Պետրոս եկաւ, ես այդ յաջորդ բաժնին պիտի չանցնիմ, 15-րդ համարէն անդին, որ Պետրոսի երեք անգամ Յիսուս հարցուց. «Պետրոս, ինծի ասոնցմէ աւելի կը սիրե՞ս»։ Ինչո՞ւ երեք անգամ։ Քանի որ երեք անգամ Յիսուսի ուրացաւ։ Նայեցէք Յովհաննու 21:14-ը ինչ կ'ըսէ։ Այս երրորդ անգամ է, որ Յիսուս իր աշակերտներուն երեւցաւ, մեռելներէն յարութիւն առնելէն ետեւ։ Շնորհակալ եմ։ Երրորդ անգամն է, չէ՞, առաջին անգամը յարութիւն առած օրն էր վերնատունի մէջ, ութ օր յետոյ որ Թոմասը գտնուեցաւ հետերնին, դարձեալ երեւցաւ, երրորդ անգամն է։ Երեքը, գիտէք, աստուածային թիւ է, կատարելութեան թիւ է։ Երեքը կը նշանակէ, որ confirmation է, Աստուած իր բանը կը դնէ կոր, այ կնիքը կը դնէ կոր, երրորդ անգամ կ'ուզեմ ամրապնդել, ձեզի ետ վերականգնել, ձեզի ետ յոյս տալ, նպատակ տալ։ Գիտէք, քոյրեր, մենք ալ կեանքի մէջ են վիճակներէ կ'անցնինք, որ մեր յոյսը կը կորսնցնենք, կեանքերնիս աննպատակ կ'ըլլայ, կարծես թէ ալ give up կ'ընենք, որ վերջացաւ, թեսլիմ, ալ իմ կեանքս իմաստ չունի։ Եղե՞ր է քեզի անանկ։ Աշխարհդ կը փլի, քանի որ Աստուած քեզի կ'ըսէ, որ ետ ելիր, ետ վերականգնիր, քեզի նպատակ պիտի տամ։ Քանի որ Յիսուս Պետրոսի նոյնը ըսաւ, յաջորդ բաժին եթէ շարունակենք, բոլոր գլուխը եթէ կարդաք, երեք անգամ Յիսուս ըսաւ. «Պետրոս, ինծի անոնցմէ աւելի կը սիրե՞ս»։ «Այո, Տէր, քեզի կը սիրեմ», ըսաւ։ Հոն չկեցաւ։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս։ «Արածէ գառնուկներս, արածէ ոչխարներս»։ Այսօր Յիսուս քեզի ալ կ'ըսէ. «Ինծի կը սիրե՞ս»։ Քու պատասխանդ ի՞նչ է։ Եթէ այո ըսես իրեն, քեզի կեանքի նպատակ պիտի տայ։ Ամէն դիւրին բանը որ կրնաս ընել, աղօթէ ուրիշներուն համար։ Իրեն հետ յարաբերութիւն, մտերիմ յարաբերութիւն, ինչպէս Պետրոս Յիսուսի հետ ունեցաւ այդ մտերիմ յարաբերութիւնը, եւ միայն Յովհաննու Կտակարանի մէջ կը կարդանք ասիկա, որ այդ գեղեցիկ, սիրալիր յարաբերութիւնը ունեցաւ, այսօր Յիսուս ինծի եւ քեզի ալ յարութենէն ետքը կը յայտնուի, քոյրս, եւ իր խօսքով քու կեանքիդ նպատակ կու տայ։ Հոգ չէ որ տարիքդ ինչ է, հոգ չէ որ ուժէ ինկած ես, հոգ չէ որ դժուար կը քալես, հոգ չէ որ բժիշկներու կ'երթաս կոր, աս քննութիւնը պիտի ըլլաս, աս թեսթը պիտի ըլլաս, աս անորոշութեան մէջ ես, բայց դուն կեանքի նպատակ ունիս։ Don't give up։ Մի նահանջեր։ Մարմինը կը հիւծի, բայց հոգիով հզօր եղիր եւ ըսէ. «Ով Տէր, ինչ կ'ուզես որ ընեմ այսօր։ Որուն համար աղօթեմ, որուն այցելեմ, որուն քաջալերեմ, որուն օգտակար ըլլամ»։ Ֆիզիկապէս չէ, հոգեպէս։ Ուրեմն յարուցեալ Փրկչին պատգամը այս է այսօր. հաւատքդ ամրապնդէ, քաջալերուիր, վերականգնուիր եւ յոյսով Տէրոջը ծառայէ։ Ամէն։ Ամէն։